Ini dong kita nang takutan benar gala-gala iman nah pian. Apalagi menyakit hendak mati, ya Allah. Menurut Syekh Abdul Wahab Sya'rani daripada hadis-hadis Nabi kita Muhammad SAW, iblis nitunya habis-habisan turun, enggih, habis-habisan mengganggu kita, mewaswasi kita supaya iman ini tetap acol, supaya iman ini tak berubut, supaya iman tak tinggal. Begitu kita mati iman kada umpat nih tuh, jadi iman tuh nang dihanggusnya, nyanang dileleknya iman kita di mana. Makanya di dalam dunia ini kita menapa kita pupuk, kita siram supaya nahap iman tadi, kita pupuk, kita siram supaya kuat, ya kan, supaya tamkin nih ya. Amun nang hari-hari nang kita pikirkan dunia kada terperhatikan lawan iman, nah ini nang bahaya nih, bahaya. Barang larang lalu kita lengah, nah babar, sedangkan malingnya banyak, perampoknya banyak. Sedangkan maling perampok pinando mana nang larang, kita kada pinando. Hilang kada? Hilang. Maka kadang-kadang hilangnya kada merasa. Hadis Nabi nang kita pegang nih lah, yakhruju minan nar man kana fi qalbi mithqalu dzarratin minal iman. Akan keluar juga daripada api neraka seseorang nang ada imannya walaupun seberat biji sesawi, setimbang halar nyamuk, tapi ada imannya, keluar juga kainanya pada neraka walaupun inya di dalam neraka. Nang digairakan amun iman kada umpat sama sekali, mati nih kada umpat sama sekali, apa kabar? Apalagi ya ujar sahabat-sahabat bahari karena pikiran mereka kepada kubur, padang mahsyar, kepada hisab dan sebagainya. Laitani lam tadit ummi, jaka tahu nang sama ini baik paraya aja gitu sudah hidup. Jaka tahu nang sama ini proses perjalanan manusia, jaka tahu kadosah gin mama melahirkan aku. Ini orang katakutanan, bukan putus asa. Karena apa? Ini takutan nang gala-gala imanin. Itu bang tadi. Kalau kita kada mengenal, misalnya kita diberi orang sandal, misalnya kita kada tahu harga sandal itu larang, kada tahu, pakai aja barang aja, mandaknya di mana-mana aja barang aja. Ya kalau karena kita kada tahu itu barang larang, hilang itu mudah, cepat hilangnya. Sedangkan orang lain tahu itu sandal larang, sedangkan kita lengah. Nah, makanya iblis laknatullah itu nang diintainya di diri kita iman. Jadi inya kada maintai duit kita. Kenapa? Karena kita kada berduit juga. Ya kan? Iblis kada maintai lawan bini kita. Kenapa? Karena bini kita kada luarsa juga. Expired sudah. Jadi iblis kada maintai dunia karena dunia ini membawa masalah. Nya tahu dunia ini memberatakan, dunia ini mempersulit, dunia ini maulah hisab, dunia ini maulah siksa. Makanya kan gitu. Nang dileleknya adalah iman. Makanya menurut Syekh Abdul Wahab Sya'rani, iblis itu kena turun bermacam-macam rupa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil azim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu ta'ala bihi wa bi 'ulumi fid dharain amin. Summa qala. Dan kata Imam Abu Mansur Maturidi radhiyallahu anhu, arti iman adalah i'tiqad yang putus, yang sampai kesudahan putus. Artinya kada bergerak lagi aja kita. Kesudahan putus tuh habis-habis ya yakin, habis-habis yakin. Jadi arti iman itu keyakinan nang mantap, kada goyah lagi, habis-habis yakin. Dalas di mati orang, nah itu bahasanya adalah kada melapas lawan keyakinan tadi. Kurang bahari nang semene lah
penuh dengan ujian mun kita ini apa ada ujian paling kada berduit ya Allah. Ujian yang kedua kadang-kadang bini rancak mau khutbah itu ujian kita nih. Nah, pandang diyakinakan akan wujudnya Allah. Ini kan anugerah kalunya sudah hati toh. Ya Allah beriman lawan Tuhan, padahal kan salawasan mulai lahir sampai ini bisa melihat Tuhan, bisakah? Kada. Lalu percaya dasar anugerah. Melihat Tuhan kada pernah, mulai lahir sampai ini kada pernah kita melihat Tuhan, tapi percaya itu namanya bujur-bujur anugerah, pilihan bujur. Beda lawan Bani Israel, anak percayanya sehingga apa? Hendak melihat Tuhan dulu jinya. Itu Bani Israel. Karena cukup walaupun kita kada melihat nang mengkhabarakannya nina, yaitu Nabi kita Muhammad SAW. Nang mereka itu dimodali oleh Allah dengan siddiq amanah. Cukup itu lebih, sudah lebih daripada cukup. Karena apa? Nang mengkhabarakan nina orangnya kada pernah badusta, dan orangnya bujur-bujur kasih sayang, dalas diapai orang itu nang penting orang lain selamat, umat selamat. Lawan nang diajarakan sidin dasar masuk akal daripada keimanan itu. Artinya nang dikhabarkan sidin itu dasar bebujuran, kadang nang ada jaga. Artinya masuk akal walaupun dalil nakol Quran hadisnya belum diterima, tapi di akal sudah merasa dan menerima. Itu ajaran yang dibawa oleh Nabi kita Muhammad. Nah, khususnya masalah itikaf dulu. Balon malaikat kada pernah melihat juga kita. Iman kepada kitab ya jelas saja sudah. Iman kepada hari kiamat belum terjadi juga. Nah, jadi itu semua kita yakini dan kita percayai. Kenapa? Karena dengan modal percaya dengan Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi itu tadi. Makanya mereka itu dimodali oleh Allah dengan siddiq amanah. Lawan diteliti dan ditelusuri dasar kasih sayang juga. Kadada nang istilah hendak membunguli itu kadada. Makanya rancak kita kisahkan biasa kalau orang berdusta itu berarti mencari keuntungan. Jadi orang berdusta itu antara dua, pertama mencari keuntungan atau karena ketakutanan, lalu timbul berdusta. Nah, sifat mencari keuntungan dan ketakutanan itu ada pada diri Nabi kita Muhammad SAW. Adalah sidin mencari keuntungan, bahkan mengampun sidin lagi ya Allah, tenaganya, pikirannya, hatinya, doanya, perhatiannya semua adalah untuk alam semesta, semua untuk alam semesta ya Allah. Imbah kawin lawan Sayyidah Khadijah, harta diserahkan oleh Sayyidah Khadijah kepada Rasulullah. Segan siapa hartanya itu? Segan sidin kah? Ada. Adakah Nabi kita makan pindah kenyamanan bener? Adakah? Bahasa kita banjarnya membantas, adakah? Ada. Guring bang pulang modal kenyamanan, adakah? Ada. Mbah tampulo ya Allah kawin lawan bini-bini nang sugih neh, lalu jaka bahasa kita tilamnya nang harat, rumah nang harat. Dasar bujur-bujur mengambil seadanya sampai ketika ketika hijrah ke Madinah, bagaimana rumah Rasulullah ya Allah, bagaimana kediaman Rasulullah, sampai ini belakang ini ya Allah bapaknya babakas karena pelapah kurmahan. Coba menangis Sayyidina Umar radhiyallahu anhu sampai nikah pian sebagai pemimpin coba, dan kita diampunilah, jauh kita jauh. Jadi kada ada lalu mencari keuntungan, dan sidin kada pernah juga nang model basuruh-suruh dan sebagainya, gawi sorongonan juga sidin.
Itu. Jadi mencari keuntungan kedada. Dan sidin takut dengan mudarat karena berdusta kadada juga sidin. Kadada takut apa nang ditakutannya? Jika ibarat perang sidin di mana anaknya di muka. Mon kita nyawa dulu lah ajar. Nya jagaunya tuh coba dudi jadi datangnya. Dasar pengutan juga misalnya. Kan biasa undas tuh yang jagaunya tuh dudi lah. Ada Rasulullah ada sidin pelindungnya dulu. Nah jadi jelas mustahil yang dinamakan sifat dusta bagi Nabi dan Rasul, khususnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah jadi itu nang diyakinakan kesudah-sudahan putus akan wujudnya Allah dan benar barang yang dibawa oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, benar adanya. Kadada nang menyeleweng itu kadada nang mengurangi, kadada menambahi, kadada mengurangi, kadada menyeleweng, kadada jadi Nabi kita lah nang sebagai utusan dan pesuruh Allah. Nya ada juga kalau nang bahwasanya nang sebenarnya utusan Tuhan itu jar Sayyidina Ali jar, ya kah? Bapang kedudukan Rasulullah nang sama apa? Itu aja Jibril tersalah julung aja pang jar wahyu jar. Nggih. Jibril tersalah julung. Jadi setiap menjulung salah. Saya menjulung salah. Kira-kira mun paman paket nang salah terus napa kabar? Diampi urang. Ada kawak ada polisi urusannya. 23 tahun kurang lebih Jibril turun naik membawa wahyu kepada Rasulullah di padahkan tak salah julung terus. Kita mun bisi anak buah di toko sekali dua kali kita salah apa kabar? Dipecat ya Allah. Ini sampai 23 tahun tak salah julung terus, mustahil benar. Apabila Jibril tak salah julung, kenapa Tuhan melihatkan? Berarti Tuhan kada tahu. Berarti Tuhan kada tahu nang bahwasanya Jibril tak salah julung. Nah, sifat kada tahu bagi Allah Ta'ala apa hukumnya? Mustahil. Coba rentetannya tuh nah. Ya Allah. Kenapa Tuhan mengutus Jibril nang Jibril bisa tak salah julung? Melantik Jibril sebagai pembawa wahyu nang bisa tak salah. Nah kan ditolak oleh akal sudah. Jadi ringkasnya nang benar-benar etiket nang selamat adalah ahli sunnah wal jamaah, ana wa ashabi, ujar Nabi kita. Mudahan kita senantiasa di dalam etiket ahli sunnah wal jamaah sebagaimana doa Imam Abu Abdullah Muhammad bin Sulaiman al-Jazuli, wa amitna ala sunnati wal jamaah wa syauq ila liqaika. Doa dalailul khairat adalah minta nah jadi kuncinya di sini tadi keyakinan terhadap Rasulullah. Jadi apa yang dikhabarkan oleh Nabi, makanya iman secara panggilnya global, secara garis besar amantu bir rasul wa bima qala rasul. Aku percaya kepada Nabi Muhammad dan apakah yang dikhabarkan sidin. Nah, begitulah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq itu. Wara Siddiq itu sama itu apa aja. Sejauh apa yang dikisahkan nang oleh Nabi Muhammad, aku pertama-tama nang membenarkan akan khabar tersebut. Ujar Sayyidina Abu Bakar. Lalu sumnya Siddiq karena itulah sidin digelar dengan As-Siddiq. Membenarkan apa yang dikhabarkan oleh Nabi. Syahdan disyaratakan di dalam iman itu qabul, ya, disyaratakan di dalam iman itu qabul, artinya kita menerima, batin menerima, akal menerima, itu syaratnya. Serta adam takabur atas barang yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW. Arti adam takabur itu ketiadaan ingkar, ketiadaan melawan atas barang yang dibawa oleh Nabi.
ketiadaan ma'agaki atau kada percaya terhadap apa yang dibawa oleh Nabi kita Muhammad SAW. Jadi jangan ingkar, jangan menolak. Takabur itu kan menolak. Adam takabur. Nah, maksudnya adam takabur itu ketiadaan menolak. Nah, takabur atas barang yang dibawa oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu disyaratkan iman. Jadi karena ketiadaan menolak, karena ketiadaan ingkar, lalu otomatis menerima qabul tadi, secara otomatis menerima. Dan disyaratkan pula iz'an. Apa arti iz'an? Disungguhakannya di dalam hatinya, diangkatnya tinggi-tinggi, ya kah? Wal iz'an, ya Allah dalam walid ya Allah, iz'an. Artinya disungguhakannya dan diangkatnya tinggi-tinggi. Maksud diangkat tinggi itu menghormati benarnya barang yang dibawa oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi seakan-akan dijunjungnya metana. Iz'an itu menjunjung tinggi, disungguhinya segala apa yang dibawakan oleh Rasulullah. Artinya kada dianggapnya enteng toh. Itu beratan itu besar. Jadi apa aja yang dikisahkan Nabi dianggapnya hebat. Apa aja yang dikabarkan Nabi dianggapnya penting. Apa aja yang dikabarkan, apa aja yang didengarnya dari Rasulullah dianggapnya adalah benar adanya. Nah, itu yang dijunjungnya tuh, dianggapnya agung, dianggapnya besar. Gitu. Dan tiada sah iman seseorang itu jikalau tiada dengan qabul dan tiada dengan iz'an serta takabur. Nah, kada sah. Jadi disyaratkan. Nah, jadi tiada sah iman seseorang jikalau tiada dengan qabul, kada menerima. Jelas imannya kada sah. Ya kah? Mudah-mudahan hati kita adalah diberi istiqomah lah. Ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana. Ini dong kita nang takutan benar gala-gala iman nah pian. Apalagi menyakiti hendak mati, ya Allah. Menurut Syekh Abdul Wahab Sya'rani daripada hadis-hadis Nabi kita Muhammad SAW, iblis nitunya habis-habisan turun. Enggih. Habis-habisan mengganggu kita, mewaswasi kita supaya iman ini tetap acol, supaya iman ini tetap berubut, supaya iman tertinggal. Begitu kita mati iman kada umpat nih tuh. Jadi iman tuh nang dihangusnya, nang dileleknya iman kita di mana. Makanya di dalam dunia ini kita menapa kita pupuk, kita siram supaya nahap iman tadi, kita pupuk, kita siram supaya kuat. Ya kan, supaya aku tamkin nih ya. Amun nang hari-hari nang kita pikirkan dunia kada terperhatikan lawan iman. Nah, ini nang bahaya nih, bahaya. Barang larang, yalah, lalu kita lengah, nah babar. Sedangkan malingnya banyak, perampoknya banyak. Sedangkan maling perampok pinando mana nang larang, kita kada pinando. Hilang kada? Hilang. Maka kadang-kadang hilangnya kada merasa. Hadis Nabi yang kita pegang inilah, yakhruju minan nar man kana fi qalbi mithqalu dzarratin minal iman. Akan keluar juga daripada api neraka seseorang nang ada imannya walaupun seberat biji sesawi, setimbang halar nyamuk. Tapi ada imannya, keluar juga kainanya pada neraka walaupun inya di dalam neraka. Nang digairakan amun iman kada umpat sama sekali, mati nih kada umpat sama sekali. Apa kabar? Apalagi ya ujar sahabat-sahabat bahari karena pikiran mereka kepada kubur,
padang mahsyar, kepada hisab dan sebagainya. Laitani lam tadit ummi, jaka tahu nang sama ini baik paraya aja gitu sudah hidup. Jaka tahu nang sama ini proses perjalanan manusia, jaka tahu kadosah gin mama melahirkan aku. Ini orang katakutanan, bukan putus asa. Karena apa? Ini takutan nang gala-gala imaninna. Itu bang tadi. Kalau kita kadang mengenal, misalnya kita diberi orang sandal, misalnya kita kada tahu harga sandal itu larang, kada tahu, pakai aja barang aja, mandaknya di mana-mana aja barang aja. Ya kalau karena kita kada tahu itu barang larang, hilang itu mudah, cepat hilangnya. Sedangkan orang lain tahu itu sandal larang, sedangkan kita lengah. Nah, makanya iblis laknatullah itu nang diintainya di diri kita iman. Jadi inya kada maintai duit kita. Kenapa? Karena kita kada berduit juga. Ya kan? Iblis kada maintai lawan bini kita. Kenapa? Karena bini kita kada luarsa juga. Expired sudah. Jadi iblis kada maintai dunia karena dunia ini membawa masalah. Ya tahu. Dunia ini memberatakan, dunia ini mempersulit, dunia ini maulah hisab, dunia ini maulah siksa. Makanya kan itu nang dileleknya adalah iman. Makanya menurut Syekh Abdul Wahab Sya'rani, iblis itu kena turun bermacam-macam rupa, bermacam-macam wajah. Ada merupa wajah mama kita, arwah mama, arwah abah. Sementara arwah abah sudah meninggal, arwah mama sudah meninggal. Bahabar ini, maka habarnya ini menyalahi apa pelajaran dan pengajian kita. Nah, amun kita kada belajar, amun kita kada mengaji, ya bisa menyangka bujur pian. Ya kada? Nah, mama disiksa mae, nakai. Abah disiksa dalam kubur karena beragama Islam. Sedangkan mama abah sudah meninggal. Bahabar lawan kita. Coba. Amun iman kita gantong, ragu, ajin saku bujur sakuneh. Islam ini kada bujur, datang aja cabutnya mati kafir dah. Walaupun kada membenarkan, ragu aja kan sudah mati kafir. Pian itu nang kita nang gair benar, takutan benar. Ya jangan bar itu gara-gara iman. Nah, macam-macam maka membawa banyu pulangnya. Sedangkan kita haus benar. Jadi menurut hadis, seandainya banyu laut ya kah ditumpahkan kerakungan orang nang hendak mati, apalagi banyu nang sungai jingah aja begini. Banyu laut ditumpahkan kepada orang nang hendak mati mesti menagih lagi. Sedangkan iblisnya membawa air itu tadi. Nah, katakan dulu, padahkan dulu Nabi Muhammad itu bukan Nabi, bukan Rasul. Nabi Muhammad itu dusta. Nah, hanya kubari banyu. Sedangkan orang ini kadada pendidikan urusan tentang sama itu. Apalagi orang ini takutan nak kehausan. Kalau bila mati kehausan, sudah. Macam-macam wajah, macam-macam rupa. Makanya berupa orang yang kita sayangi. Iblis itu menyerupa orang yang kita cintai. Karena tabiatnya apa? Akan maasi kepada orang yang dicintai, akan menurut, maumpati terhadap orang yang diketujui. Nah, jadinya berupa itu macam-macam kabarnya. Semuanya itu menyalahi daripada kajian pelajaran daripada guru-guru kita. Nah, itu waswasnya, waswas hendak mati itu tuh. Lalu sedikit ada keraguan, maka arwah abah mama ini kan sudah dalam perjalanan kubur nih. Berarti kan silin tahu benar sudah perjalanan di situ sakit katanya. Ini ternyata sin bahabar sakit, bisa bujur soko. Nah, timbul ragu langsung itu, datang aja cabutnya, innalillah, mati kafir, murtad sudah. Walaupun ribuan nang menyembah yang akan pian menang orangnya murtad, apa ya? Tetap ya khalidina fiha abada, naudzubillah.
mudahan iman kita selamat bertahanlah. Inggih. Ini nang kita nang belajar bulik membuliki supaya tamkin, supaya kuat. Itu. Nang jadi bulik membuliki itu supaya kuat. Supaya kuat. Jaga ibarat menjarat tuh jarat mati kayak gitu ya Allah. Bah orang nang menjatuh papo tuh nggak usah kali aja lah. Nah, ya Allah, kan sama itu. Ya nang belajar masalah ini nah bulik membuliki karena itu tadi gala-gala iman was-was iman tuh kena di mana waktu naza itu luar biasa beratnya banyaknya sampai menurut hadis itu sampai 70.000 syaitan 70.000 syaitan nang menghurung kepada hati kita. Tujuannya itu aja supaya iman terpacul, dan apabila iman sudah terpacul lepas maka inya tadi menjadi rombongan syaitan. Na'udzubillah min dzalik. Karena bahwasanya tasdik akan Nabi kita Muhammad SAW, meyakini Rasulullah itu telah di dalam setengah orang apa aja, bahwasanya tasdik akan Nabi Muhammad SAW itu adalah telah di dalam setengah orang yang kafir yang tahu di dalam hakikat risalah Nabi Muhammad SAW, itu seperti Abu Lahab dan Abu Jahal dan Abu Talib, halnya tiada sah imannya. Dan kata musannif radhiyallahu anhu, wa nutqu fihi al-khulfu bitahqiqi wa nutqu fihi al-khulfu bitahqiqi faqila syartun kal amal wa qila bal syatrun, yakni dan mengikrarkan dua kalimat syahadat bagi orang yang kuasa ikrarnya itu, maka di dalamnya itu ikhtilaf ulama ahli sunnah wal jamaah. Itu radhiyallahu anhum dengan tahqiq, maka kata setengah ulama yaitu menjadi syarat melakukan hukum yang bangsa dunia, halnya tiada menjadi rukun iman yang akhirat, seperti ulama seperti yang mewajibkan, dan yaitu jumhur Asy'ari radhiyallahu anhum, dan yaitu kaul yang rajih. Ya kan ada sama ini, ada mukmin indallah, ada kafir indannas, ada kafir indallah, ada mukmin indannas. Itu beda-beda. Nah, ada kafir indannas, mukmin indallah. Nah, orang ini menyembunyikan imannya dari manusia, ya kah? Seperti Abu Talib menyembunyikan. Itu pandangan yang di zaman itu, ya kah? Bahwasanya Sidin itu kafir, padahal kada. Sidin menyembunyikan imannya. Itu orang kada tahu. Adapun nang mukmin indannas, kafir indallah, itu orang munafik. Jadi orang munafik itu mukminnya indannas. Jadi pada pandangan manusia beriman, tapi lawan Tuhan kafir, itu orang munafik. Orang munafik. Kalau seperti Abu Talib tadi adalah kafir indannas, artinya di sisi manusia bubuhan Abu Lahab, bubuhan Abu Jahal, dalam kurung Abu Gosok. Nyema anggap Abu Talib itu bubuhannya, ya kah? Padahal kada. Sidin menyembunyikan, artinya orangnya mukmin indallah, mukmin indallah. Itu ada bagian-bagiannya tuh ada. Mukmin indallah. Ada kita alhamdulillah, karena kita mayoritas, karena kita di wilayah. Ya, alhamdulillah, mu'min indallah, mu'min dan nas. Itu. Jadi banyak orang-orang yang mu'min indallah, kafir indan nas, mereka itu menyembunyikan seperti sebelum zahirnya Siti Masyitah, ya kah? Menyatakan akan imannya,
Nah, itu dianggap seperti itu. Fir'aun menganggap batuhan inya juga. Siti Masita itu dianggapnya batuhan inya. Padahal jadi mukminnya indallah, tetap mukmin indallah. Nggih, amun pandangan nang sekitarnya bahwasanya Siti Masita iya kah? Nah, lawan Fir'aun juga. Sama tadi Abu Talib tadi ya lah, dianggapnya kada lawan Rasulullah. Itu dianggapnya. Kan ada siasat, ada politik ya lah, namanya membuyakan ini supaya tahu gerakan orang-orang kafir. Mbak dari Abu Talib lah nang tahu gerakan niat dan tujuan daripada bukan Abu Jahal tadi. Di situ Sidin masuk. Di situ Sidin menyelusup di situ. Ya tidak ada tahu. Makanya kan gencar benar ketika Abu Talib wafat, Sayyidah Khadijah sudah wafat, nafatnya nangaran siapa? Bukan Abu Jahal tadi gencar benar inya hendak apa? Membinasa Nabi kita Muhammad SAW. Makanya sebab itulah nang Nabi tadi hijrah dari Makkah ke Madinatil Munawwarah. Itu. Dan kata jumhur ulama Maturidi radhiyallahu anhum, tiada menjadi syarat itu, tetapi menjadi rukun bagi mahiyah, artinya sesuatu yang dituju nih. Mahiyah iman artinya apa aja kita pokosnya iman tadi, yakni tiada iman yang bangsa dunia dan iman yang bangsa akhirat, melainkan dengan ikrar, ikrar dua kalimat syahadat. Ya kan kadang-kadang ya Allah orang nang ikrarkan dua kalimat syahadat ya nang bubun munafik nih, sementara batinnya kada tasdik, sementara batinnya kada beriman. Inya itu takutan kalau tidak tidak dihubungi oleh syariat Islam. Nah itu ya mbak kata kawa muamalah lawan Islam ini kata kawa. Nah, kan munafik nang sama itunya munafik. Jadi supaya kau muamalah bergaul dengan Islam mukmin, nah itu tadinya. Sementara batinnya menolak. Jadi supaya batinnya itu menolak. Sebaliknya orang nang tadi ada seseorang nang mereka itu menyatakan tetap. Nah, lalu hukum Islam berlaku kepada dirinya. Hukum Islam. Jadi orang-orang yang munafik itu ya tadi jaga ibadat mati supaya disembahyangkan akan juga ya kah oleh orang Islam. Jaga ibadat mati tadi supaya dikubur juga di padang orang Islam. Nah itu tujuannya itu aja. Mudahan ya lah zahir batin kita tetap itu dalam keadaan iman Islam. Makanya kan ada tiga kalau ikraran bil lisan, wa tasdiqan bil janan, wa amalan bil arkan. Nah itu yang dinamakan iman yang sempurna. Ikraran bil lisan kita baca yang dinamakan dua kalimat syahadat. Ambil itu pulang wa tasdiqan bil janan, nang jadi kita baca ini karena sini yakin tadi nah. Yakin benar. Wa amalan pulang. Nah penanggaran amalan. Nah apa tuntutan iman? Jaka kelakuan orang beriman nang sama apa? Jaka pakaian orang yang sudah beriman nang sama apa? Jaka pemandiran, perhatian orang beriman nang sama apa? Jadi menyesuaikan dengan iman Islam tadi. Jadi bukan hanya dua kalimat syahadat, bukan hanya yakin, tapi dibuktikan. Faktanya tuh ada. Ya Allah, model sembahyang tuh fakta, puasa fakta, zakat, haji fakta, bukti ini itu iman Islam. Makanya ujar Nabi kita, apabila engkau melihat ada seseorang yang pulang balik ke masjid, maka pashhidu atau pashhadu annahu, bahwasanya dirinya itu adalah tergolong orang Islam dan orang beriman. Nah itu. Jadi melihat zahirnya itu. Nah lalu kita kiasakan pekerjaan yang lain juga. Jangan pakaian yang sama apa. Jangan menuruti pakaian kafir aja orang bari ya Allah. Itu pulang kelakuan yang sama apa, jangan menuruti kelakuan orang kafir aja orang bari. Karena itu termasuk bisa merusak iman, bisa merusak Islam itu.
budaya-budayanya itu nah jangan sampai tak umpati, jangan sampai tak turuti. Nah tika situ aja dulu lah kena dibeli kita dan kata tuh wallahu alam bisawab. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta ridho, minta halal. Doakan ulun serumahan, sekeluargaan, sekampungan ulun, mudah-mudahan kita semua umat Nabi Muhammad diberi taubatan nasuha, istiqomah dalam ilmu ibadah dan husnul khatimah indal maut. Ala tilkan niyah al-fat